Te juju bekkunore, ecche ole 2 tarik, 2 tarik January olode mor birthday oide ai de. Te ecche mor birthday. Birthday somoyot hissu ekka arrangement gora oye. Bennoi amar olode gorbo onurai, onno do mane senne invite do onno hono jon no goronge ai de. Jo je jelo te hei pai hai de. Te iye, je je tare jo hi nang hoide lobiyot gurinei ai de. Te ecche birthday mane mor onno ekkan hono special nei, just mane lunch ijebe jen mane preparation gorongor mui. Te birthday te era mera hiju jukkol guri thoye ami. Iben olode dol era ai de. Era nangan, era anor nangan no dim tomare. Jo dele sini paror ole ekkan. Sul pele be? Sul songot pele. Toman do tel. Se ranit tel bel lage. Ei ranit bile tel bel lage. Ekdom mane cookerot norom gurinei sijebar mane senne ekkan dab oide ai de mor. Ekka gravy o do ai aro loge. Sente iyot item balokkani jai jukkol gora oye. Iyot item an, igun agede jot jut ai. Iye puro agi. Ron, ada, piyaj. Te se loge tebo iyot packet bola meat masala tebo. Gacche do tui puro black. Ecche black ottun ecche mai. Penno yo black, tor silummo yo black. Full black. Iyen ekko di din babe. Sini hi? Iyen honde olode Ai, do tejpata noi ni? Hi honde? Elachi. Jire, dalchini, elachi age, tejpata age. Hoi packet dina sotto? Ek packet na dibe? Ek packet dibe, ai na. Jokke lage sokke age. Mojola bachan do. Alu loi horo bigun. Te pura etto na. Dele hei parong na. Aho, iye na dile. Puji. Puji de. Puji jana sije dong. Puji mane puji bagore. O, ahi te iye no ano. No ano. Obo do, o item ani dile obo do. Te jai hok, mui do jo bohut buro oyonge homme ai de. Ecche jo mor ibe olode 42 om nahi senne ai de. 42 years nale 41 years complete oi jeyegoi. 42 years running ot solim. Te ikkunu do jo boyos bohut oyong homme ai, buro oyongoi. Buro somoyot birthday. Onno jon noi do noi, ami bana family ijebe. Amar mo goromi age loge. Engeri mane birthday hebonge ai de. Te jai hok, birthday do hono onno ekkan ecche doccho cake. Ecche nana ekkan ecche mod bang jogora hanji loi do noi. Just simple lunch ijebe hi nang hoide iyot jai jukkol gora otte ai. Muris doi. Muris ekko no dim sot. Meat masala. Di packet de na, eh? Ai jebe do ek packet to obode na. Gravy hom oi de ase to. ek upar obode noi ni? Siyen do tar dori de guri guri. Gom pani. Gom pani de. Ibe? Gom me? Iyen ekkan puri. Tin doma pojjon nahi? Sen ekkan doi dai dong. Jal obo na hijeni, ekkan doi. Bek jal obo de. Obo de na. Thon doi doi. Ul ek pokar oye ei. Ecche obo mor birthday ai de. Te ubun hokke de na. Suji baba. Te iben apatoto ode ode amar ekkan jinis opuron age. Opuron agede ole onno ekkan noi. Puji bagor. Puji bagor dile emen je tumba oi age. Ei se puji bagor mui ekka guri marketot jangor bajarot. Amar gorot do hajar nei. Mui bajarottun anongoi. Idu puji bagor ole 10 tenga dileo pai de ai de. 10 tenga dile ek bona pai, ittumo ek bona pai. Te ole amar ei Borgang elakat sutta sutta jinis padi pai de ai de, ton pat milli ole ai. Te iye 10 tengar puji bagor puro fresh ai de. Ibeni olode eraganot dibong loge aluganot. Doi dai de ekka. Tumi aro bajoro. Ei sitton, sitton, sitton. Boli diye. Mani do sada mani do tino uro ya. Aro bigunottun emne jul nigile do. Lari den. Hon? Sen. Iben? Lari den, gadi den guriba. Ani sijele abo. Ton do almost sara oi gelo goi. Ejo ekka ton barong ai de. Sot obo ne no obo hijeni, asa gese ebar me hakke. Ekka sai sang. Ekka sai sang. Mui ekka banebe nahi? Ton sot oi. Eh? Ekko em, ekko em. Emene bongsa ni? Oh, bongsa he. Tui don be. Aha, bongsa. Eba, eba ni. Bana mo bandon mo. Oh. Ala.